Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ong tan mai mai miu kong toi pang tan toi dan kitab Bustanul Arifin, Bustanul Arifin oleh Imam An-Nawawi rahimahullah. Pah gai ni nen yeh gai tebok na gai meng hala 172 meng poh penui hakai piyua meng ong Imam Ahmad bin Abi Al-Hawari. Ong Imam An-Nawawi kalai, wa qala Ahmad bin Abil Hawari As-Sayyid Al-Jalil fi Kitab Az-Zuhdi alladhi sannafah. Ong Ahmad bin Abi Al-Hawari cuai kong mulia kong kat hulai tok dalam kitab kat ngan kitab Az-Zuhd. Lok kat lai lai, wa satara ma anqulu minan nafais, insya Allah. Tan hư akan hi boh tok dalam kitab ni hakik-hakik kong hulan akan hi sebut nyu. Meng peka kong an-nafais, peka kong siam, peka kong mekeu ti dalam kitab Az-Zuhd, insya Allah. Walam yasil ilayyal an isnaduhu, tan dalam kitab Az-Zuhd oleh ong Ahmad bin Abil Hawari ni, hom ta ho sanad mai talan oh, kani poh penui Imam Nawawi. Walakin indi, tan tetapi, akan tetapi, kitab nen tok sepi hong lan, bani poh penui Imam Nawawi, nuskhatun jayyidah. Hasa cedai, hasa hapoh kitab, hapoh nuskhah kong siam, muhaqqaqah, kong jauh gang pacebah nyu, al-mutqanah, kong cebah lai, siam ke, mana nyu lai hau kitab mai, tan kitab ni cebah, kitab ni gemiu nyu cebah lai, hong tim ta o, hagak nyu meluk melau tan sebagai nyu. Dzakara li ba'du ahlil ilmi wal khibrah annaha bi khatti ad-Daraqutni. Tan mene meng ahli ilmu hukhan kalan, mene meng ahli ilmu tan ahli gang kong hu bat pisat. Experience khibrah bat pisat, experience. Lai sepiak-piak nyu kitab kong hu gak ni ni, gang kong kak kitab ni, dan jeh poh goh ong Imam Ad-Daraqutni rahimahullah. Tentian tuntun mi wates ai niseh-niseh, pin lai te pai metal pini te thau lai ong Imam Nawawi gal-gal poh penui kong kat hau cek ti dalam kitab Bustanul Arifin, dan jeh kat pau sanad, iyo mena sanad nem kenai, kat khan meng, ake kong kat riwayat heng ke natal pau poh penui gang kong yai nen. Kau kan mati gang tui tai o, bahkan mati ong tuan, ong tuan mati ong tuan, ong tuan mat ong tuan heng ke natal mat pau asal gang kong yai teh. Nang. Yenen ong Imam An-Nawawi ko kat hu gal-gal poh penui kat hu riwayat, tapi lepi ni ni kitab Az-Zuhdi ni ong Imam Nawawi kalai kat hu sanad o, kat hu riwayat o. Tetapi kitab kong tok hong kat nen ke kat cia cebah lai lai kitab nen kitab ong Ahmad bin Abi Al-Hawari pia. Loh nau gang kong gak kitab nen kong gak, yani poh goh kong gak nem keni dan jeh poh goh ong Imam Ad-Daraqutni. Waalaikumsalam warahmatullah, Hatian Rayyan. Barakallahu fik. Barakallahu fikum. Yenen, ke thau ye tentian gang kong pai ilmu hadis, thau le Imam iklan thas. Seka. Bismillah, bismillah. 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 Bismillah, bismillah. Okey. Ya, mat waya bia, tentian. Alhamdulillah, mat waya. Tian Ruqiyah mat. Bơni ñum kai. Lăn na čĕ bơni nŭm kơnei kơ yua sơpop apin lai hŏ čĕ ôh năn, lăn tơm yai đơi ja ôh nư tơ đuĭ ăn na ñu mat mă kah tơlăm. Tơng pi kơ na čĕ bơni ñu hŏ mat kăn ngiu, alhamdulillah. Năn tentian ya mat tơng pi. Alhamdulillah, tian Royan, mat waya, alhamdulillah. Ya năn, ong Imam Ad-Daraqutni kăt hŏ gă kitab hasa kông răt. Alhamdulillah, tian Ruqiyah, mat, alhamdulillah. Hŏ čĕ khan lai tŏ tơlăm kitab Sahih Bukhari năn hŏ hŏm ta hadis dhaif. Tetapi hơtai mơnăn ong Imam Al-Hafiz Ibnu Hajar Al-Asqalani kăt na hŏ gă răt na ti ngŏ ong Imam Daraqutni wơ̆ lai hadis kông tŏ lăm Sahih Bukhari năn hŏ pha na čing tua hasa hŏ sanad hasa ñu muallaqah. Apin lai muallaqah ñum ta hŏ dhaif, ñum ta sahih, ñum ta hasan, tetapi hadis kông ta sanad năn ya hadis kông sahih. Tetapi tŭ mnưng sahih ñum ta khilaf ulama, mta mnưng ulama lĕ sahih sơpop ñu ni, mta mnưng ulama lĕ dhaif sơpop ñu, atau hasan sơpop ñu ya ti. Lăn pâo boh pơnuai ni kơ yua kơ tê khao thâo kưn lai ong Imam Daraqutni na hai. Qala Ahmad, ong Ahmad ni tŏ tơlăm kitab Az-Zuhd, kitab kông ong Imam Nawawi kơ lĕ kăt hŏ sanad ôh ni, tetapi kăn piah tai lai kitab ni ôh nơ̆ng gă piah. Kơ lai bơ lai haddathana Ishaq bin Khalaf qal. Ong Ishaq bin Khalaf hŏ pai khan kơ kon trai. Lai, haddathana Hafs bin Ghiyas qal, ong Hafs bin Ghiyas hŏ pai khan kơ kon trai, pluh kăt lai. Kana Abdurrahman ibnu Aswad, mta ya Abdurrahman bin Al-Aswad radhiyallahu anh, la ya'kulul khubza illa biniyah, ti mta ôh kăt ƀơ̆ng nŭm păng, ƀơ̆ng bánh mì, bread, mơling kăn kăt niet. Lơpi ni kăt khăn tŏ tơ gơ̆ng kơ tentian. Misalnya ya lĕ tơlơi pơtai tentian pluh lĕ, hapin kăm kăm lĕ, hapin lai tơmơ mă păng. Niet, pơ ñu lu jơlan niet nao, niet yang kơ sa năn ya khăn hŏ pahla. Na walaupun hŏ mnaf'at ôh kơ hŏ pahla gai, ta niet yang kơ tua pơ hŏ mnaf'at. Ta niet yang kơ klâo pơ hŏ berkat, na. Kơ niet, insya Allah. Ya năn ong ni ni, apin lai kăt ƀơ̆ng nŭm păng soh na kơ niet gai. Na, niet khăn hŏ kĭ. Misalnya niet pơ khăng koh na ôn tŏ ngă ibadat tan sa bơkai ñu. Kăt tŏ tơ lĕ ngă kĭ kŭm ta niet. Qultu li Ishaq, hŏ lăn kơ hŏ lai na pă Ishaq, wa ayyu shay'in an-niyah fi akli khubzi. Năn kơ ƀơ̆ng nŭm păng bơ niet na niet ya bơ. Na, niet khăn hŏ kĭ. Qala kăt lai, kana ya'kulu, mta ya kăt ƀơ̆ng, fa idha thaqula anis salah, khaffafa. Hapin lai ƀơ̆ng na pô ñu trăo kŭp sĕ đei, ƀơ̆ng na pô ñu pơngi đei. Pô ñu ngă pơ kăt năn trăo tian. Khaffafa. Li yukhaffifa biha. Hapin lai ƀơ̆ng na pô ñu ngă pơ kăt trăo. Pô smiăng hina. Kăt ƀơ̆ng tơkĭ wơ̆. Ôn tŏ hi pơjul gŭp kăt hi smiăng. Ya năn tentian tê ƀơ̆ng nê năn gai. Na. Kăt ta kon trai nêm kơnei năn nê sa ta kon ulama pung pung ya nê ulama kông bơrŏ. Ong Imam Daraqutni kông ulama kông pung. Hian, misalnya, lai na pă hadis kông tŏ lăm Sahih Bukhari hŏ kăn ulama lơmom lơmom ôh. Tan Imam Nawawi mư̆ pô pơnuai ni mai. Na, pô ong Imam Daraqutni ni mư̆ kitab năn gă hŏng tơngăn kăt kŭm eng ôn tŏ hi pai wơgih mă trai pai, pai tê pai. Tan ong Imam Nawawi, mơgai ni kitab Az-Zuhd, ong Imam Ahmad bin Abil Hawari, lăn hŭ ƀoh ôh gai. Tetapi ong Imam Nawawi ba mă čĕ lăm lơpi ni. Na, untuk kĕ, untuk bete hŭm manfaat. Ina na pin lai kĕt ƀơ̆ng nŭm păng soh na kĕt niet gai. Niet kơnô kĕ, niet hi pơkơkoh gup kĕt hi smiăng. Tetapi ya lĕ ƀơ̆ng na pô ñu trao gup sĕ pô smiăng hŭ čơ̆ng ôh nŭm kơnê kĕt ƀơ̆ng tơkĭ wă. Untuk hi pơjul gup kĕt. Fa idza khaffafa da'ufa. Pô ha pin lai kĕt ƀơ̆ng tơkĭ ñu ngă pơpưn kĕt hŭ khăng ôh. Pô kĕt ngă bơ wă, fa akala liyuqawwi. Kĕt ƀơ̆ng pơ ñu lô sĕt kĕ, ƀơ̆ng pơ ñu lô sĕt wă, untuk hi pơkhăng gup kĕt hi ngă ibadat wă. Fa kana akluhu laha wa tarkuhu laha. Tan mơtai yơh kĕt ƀơ̆ng nŭm kơnê, untuk smiăng tan kĕt lui, untuk smiăng tan trai nŭm kơnê tan ten. Ƀơ̆ng untuk ten trai, tan trai lui, kơyua mơ̆n trai plŭng khăng đai. Pia tan ten. Trai ƀơ̆ng nŭm kơnê untuk ten. Tan trai lui nŭm kơnê kơ sua sŏ wa ñu trôh ôh. Pô ngă bơ hŭ pơrơkăt tan ten. Ƀơ̆ng untuk ten trai, pŏk ten na ploh nŭm kơnê pơđih tông tiŭ sang wao pai ayăt na kĕ. Na. Năn yang. Pô hơtai mơ̆n hŭ nư mai čơ̆ng, nư saitan. Kơyua Nabi sallallahu alaihi wasallam kĕt khan tơlơi găng hlai yơh pô ñu đih tông hŏng tiŭ ñu. Đih tông hŏng tiŭ sang na pô ñu pai lĕ Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitani ma razaqtana. Pô ha pin lai ñu pai ba năn năn, Nabi sallallahu alaihi wasallam lăm hadis na khan lĕ yah lăi ya Allah subhanahu wa ta'ala pơkơtơ kơtơ pơ ñu hŭ nư. Tô hŭ pơ saitan mơ̆ plư ñu ôh. Pô trai ni saitan ñu plư nư trai kơyua kĕ, kơyua ƀơ̆ng untuk ten, tan đih tông hŏng tiŭ sang na untuk nafsu. Na, tan trai na ngă ƀơ̆ng untuk kiam ta hŭ ƀŏ mta tơlăm dunia. Tan trai mai sang nŭm kơnê, na, ya lĕ hŭ lan đĭ hă đĭ gang mơ̆. Mă kơơt kơtôm nao, pơpŭng gup nao. Pô ya lĕ ya pô msĕ lĕ mơyai hŏng gang kăn wă, trai nŭm kơnê tŏ hăm tơh tơning sang. Klông ñu pŭng ñu tơh tơning sang. Pô păt salam hŏng gang kăn wă, păt salam msĕ lĕ klô, msĕ lĕ gup trai ni gang mă klông sĕt nao. Pô ha pin lai gang kăn tŏ kơnŏ trai păt salam su iĕ gang kăn bĕ ôh. Pô mơyai nŭm kơnê pŏk pơklông gup hăm tơh tơning sang nao. Ya năn mơ̆ na ƀơ̆ng untuk hi pơpŏk ten, tan tơh kơyua mai mŭ sŏ ñu wa tô ôh, tan đih tông tiŭ nư kơyua pơpŏk nafsu, tan trai ngă ƀơ̆ng untuk hi kiam ta hŭ ƀŏ mta tơlăm dunia. Pô ngă bơ pô wai trai pơrơkăt. Pô tơmơi surga klông bơ čơ̆ng tan ten ya năn na. Ya năn trai sleh wă. Ƀơ̆ng untuk hi pơkhăng gup hi ngă amai ibadat, tan trai pơtơh, kơyua mă ƀơ̆ng khăng đai ñu ngă pơ trai trao gup sĕ, tan ha pin lai trai ƀơ̆ng tơkĭ đai, pô ñu ngă pơ trai hŭ pưn ñu wa ôh, trai ƀơ̆ng thaim kĕ, mă na ñu lĕ tơng pih hơkĕ kông trai ngă năn, năn yơh pơ trai hŭ niet kơyua Allah subhanahu wa ta'ala. Trai na ngă brŭ kơyua trai khăn hŭ rizki mơ̆ng Allah subhanahu wa ta'ala, tan trai tơpiă mai sang wă, năn yơh niet trai hi msĕ lĕ smiăng, zikir tasbih. Pơ năn kơ lăi, wa idza da'ufa fa akala liyuqawwi. Ha pin lai yơh pô ñu ƀơ̆ng tơkĭ đai pô ñu mơ̆n kĕt ƀơ̆ng wă, untuk hi pơkhăng gup hi ngă amai ibadat nao pă pô. Fa kana akluhu laha wa tarkuhu laha. Tan mơtai yơh kĕt ƀơ̆ng nŭm păng nŭm kơnê, untuk smiăng, tan kĕt lui, untuk smiăng gai. Na. Ya năn, hơtai mơnơ̆ng Imam Nawawi tŏ khan gơ̆ng mă na kông pô pơnuih lăn pai kơnê gai lăn blông nao wă, untuk hi păng hŭ lu sĕt insya Allah. Tan kĕt lăi tơƀô̆ na kĕ, wa qala Ahmad bin Abil Hawari, ong Ahmad bin Abil Hawari kĕt hŭ lăi tơƀô̆ na kĕ. Sayan, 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 Sayan či lăi blơi ya kơ. Sayan. Sayan. Ča ñit ñu tơmơ mă ñu plư. Ôkê, ten ten, tơƀô̆ na kĕ. Ong Ahmad bin Abil Hawari kala sami'tu Aba Sulaiman, yakni Ad-Darani rahimahullah yaqul. Tentian mat men biang. Amilullaha biqulubikum. Nah. Hơ ngă pŭ wĕ nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala năng hŏng hơtai tŭng pi hơ. Wa saffuha. Tan pai hơ gơmiu sao. Ha? Miu sao. Wa saffuha, tan hơ gơmiu hơtai hơ. Ñu čơ̆ng sao. Wĕ ñu tơpă pơmŏng nao pă Allah. Wa hadzibuha, tan pơsiam wĕ tai. Tŭng pi hơ pơsiam wĕ nao pă tai năng. Wa la tukhfu syai'an minal a'mali dhahirah. Tan čuai hơ pơtơdang sesuatu laih ha sa mơ̆ng hơtôm-hơtôm amal kông tơdang. Bơni kăt dŏ khan gơ̆ng kông ong Imam Nawawi kăt thaim nao kăi, tơtapi dŏ khan lĕ năng kơ Darani nao pă ipơi kơ ipơi, tơtapi lăm lŏng nao wĕ. Wa qala imamuna Asy-Syafi'i rahimahullah, "Man arada an yaqdiyallahu ta'ala lahu bil khair." Imam Asy-Syafi'i rahimahullah kăt laĭ. Ong Imam Nawawi kăt laĭ radhiyallahu anhu. Yua kơ čơ̆ng kăt pâo pơ pơnuih ulama pô kăt laĭ radhiyallahu anhu, yua kơ pâo pơ pơnuih kon sahabat. Nah. Amin, amin, ya rabbal alamin, wa fikum barak. Nah. Wa ayyadakumullah. Ustaz Fani atau Fani? Abu Rida. Barakallahu fik. Man arada an yaqdiyallahu ta'ala lahu bil khair, gang hlai yơh kông ñu khăn pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơkơtô kơtơr pơ kơ ñu hŏng siam, falyuhsin adh-dhanna bin nas, maka khăn yơh pơ ñu snơ̆ng khia siam, snơ̆ng siam, atâo mtă mtĭl siam nao pă mơnusia. Pô pơnuih Imam Syafi'i pi ni siam ba pi tăn tian. Gang hlai yơh pô khăn pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hơgă pơ kơ ñu siam ñu jao ngă ipơ. Ñu snơ̆ng siam kơ mơnusia. Sơmăn tơ ni kăn loh, kăn tuah abih tăn tian. Waalaikumsalam warahmatullah, Pak Wan, ong Haji Zakaria, kah kơ Pomona, California. Waalaikumsalam warahmatullah. Waalaikumsalam warahmatullah, Has ai Mansur Ismail, Vietnam. Imam Syafi'i, kăt siam ba pi tăn tian, ulama, ulama. Yua anăn tăn tian jao pai pô pơnuih ulama pơ ñu lu. Nah, tơ ni păn tui Quran, tan pai tui sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, sơpi hŏng pơhăm kon ulama. Kon ulama salaf as-salih. Pô kăn păn tui Quran, tan păn tui hadis, tan tui hŏng pơhăm tian ôh nah. Ti mlŭ čơ năm nơ̆ng kơ mlŭ lĕ păn tui Quran tan hadis tui hŏng pơhăm ong tuôn tian eng hŏ kăn ôh nah. Ong tuôn tian eng tŭ mnơ̆ng nao pai Quran năm kơnei ka thâo tajwid čơƀai ôh heng. Tŭ mnơ̆ng mai anăn lăng Quran biă tơpi hŏ thâo saraf thâo nahu čơƀai laih ôh. Nơ̆ng kơ anăn lăng pô pơnuih găp thâo mjai găp tơpi lăng mlŭ pluh tơ hŏ thâo ôh. Nơ̆ng kơ kĭn tơpai khutbah gai Jumat pô tơpai găl gai atâo găl kơning, wa kullu bid'atin dalalah, čơpă lăm anăn lăm ulu gai. Mă nao ñu lĕ kăt hŏ čơƀai, čơƀai čơpă nahu gŭm eng kăt ôh. Nah, wa kullu bid'ah, biă nao wa kulla bid'ah. Yua kơ čơ wa kulla kơ yua ñu anăn waw anăn, kơ yua lĕ waw ataf. Nah, waw ataf mơ̆ng inna. Asal ñu hŏ inna hơtai mơ̆ng waw, wa inna kulla bid'atin kulla. Pô tơpai kullu čơgao bơsara tuôn tuôn ƀơ ƀơ ngăn lu gai. Pai khutbah bơ kăi pai čơƀai ôh gai bơ ngă pơ wơ̆. Yua anăn hŏ kăn pơhăm tui Quran, tan tui hadis, pơhăm ong tuôn tian tian ôh. Bahkan pơhăm ulama. Ulama kông mu'tabarin. Mơ̆ng ulama sahabat, ulama salaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, tan ulama kông mu'tabar. Hatian Fadila. Waalaikumsalam. Hatian Aisyah. Nah, Aisyah. Waalaikumsalam warahmatullah. Inan, ia na pă pơh pơnui ulama piak ni ni. Ulama piak ni kăm jai čơbaih lo. Bukan jai ulama mơ̆n ôh na. Ulama piak. Man arada an yaqdiyallahu lahu bil khair, gang hlai ia pô khăn pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hơgă čơnči siam bai kơñu. Hơgă siam bai kơñu. Fal yuhsin adh-dhanna bin nas, khăn yơh pơ ñu snơ̆ng siam bai kơ mơnuih. Tŭ mơnơ̆ng tơ ƀuh mơnuih ñu, ñu ngă kơ jah ti tŭ năn, tapi tơ snơ̆ng ploh kơ gai ƀơi lĕ, ô, tăng tăng, msĕ lĕ, hơpĭ lai tơ iĕ, ñu tơ iĕ tua săp, iĕ telefon. Ƀuh hơpĭ lai tơ pă kăp nao, ƀuh ñu, ñu ƀuh kơmai tơ lăm tua săp nao msĕ ñu. Atau pă kăp, sa ôgang kơmai nao, ƀuh gŭm lơkai tơ lăm tua săp. Nă. Nă. Tơ năn, Ok, tian Zakaria, ta lĕ Zak ñŭm lư tơ, ñŭm lư kơ an tơ kul la, lăn hŏ iĕ ƀuh. Mă na ñu lĕ, mpĭ năn, mpĭ ngŏ khutbah năn ñu hŏ, wa inna khair, wa khairul, amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kalamullah. Fa inna asdaqal hadithi kalamullah. Asdaqa năm kơnai năn, ñu năn, ñu lĕ ism inna. Kalamullah năn, ñu lĕ khabar inna. Nă. Nă, blah tai mơ̆ năn, wa inna kulla muhdatsatin bid'ah. Wa kulla muhdatsatin bid'ah. Ča kulla muhdatsatin. Ča kơ čang hŏ kulla, kơ yua mai mơ̆ng ñu kulla năn ism inna. Nă. Wa kulla bid'atin. Nă. Wa, ča kơ kulla ƀơ̆ng kai, kơ yua mai, ča wa wa năn yua lĕ waw ataf. Yua năn ča pă ism inna nă kulla mai ka ñu ataf ča pă inna ƀơ̆ng kai. Pă hơpĭ lai tơ măt lĕ wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu bid'atin dalalah, mă na ñu lĕ kăt hŏ. Hŏ thâo lĕ waw nă waw ataf ôh. Ataf kăt mlŭ, ataf kăt hŏ thâo tơgai ôh. Mlŭ čang ôh gai. Kơ yua mlŭ kơ ƀă pă khutbah kơ lơkai năm kơnai, mă na tăng tăng kăt hŏ thâo ôh. Kăt hŏ thâo ôh, ataf hŏ pơgôm iĕ ôh. Hŏ pơgôm iĕ ôh. Wallahu ta'ala a'lam. Yua năn nê čang tơ čơka gai tian tian hŏ kăn lĕ tuôn, hŏ kăn tơ lĕ alăm yua ƀă hŏ đe mlŭ đe čŏng ôh nă. Tapi kon ulama piak năn, yua kơ Imam Shafi'i, yua kơ kon Ahmad bin Hanbal, kon Imam Malik, kon kông piak piak năm kơnai nă kon kăt năn năn. Kăt pai găp mai năn, mă na kăt mlŭ ôh ƀơ̆ng yua kơ yua tơlah, kăt tơlah găp ƀơ̆ng yua. Hŏ kăn găp mơ̆ng gai ni ôh nă, găp mơ̆ng gai ni nă mlŭ hơkô. Yua, lăn tơ pai, hŏng tuôn tuôn lăn kơ năn. Yua, ôh lĕ hŏng tuôn pai, pai mpĭ năn, pô kăt nă găp hai, pô kăt nă PhD doctor, kơ tơ pă kon lăn, yua, ôh lăn lĕ hŏng tuôn mpĭ năn nă pai ngai năn čang ôh. Tơ khan kăt pai ngai năn čang ôh. Kơ yua mpĭ năn nă ñu yua, yua ni tơ khan kăt ƀă, ƀăn kăt thâo lĕ, ô, ok, yua năn mơ̆n sĕ lĕ, tayyib, tayyib, anta sahih, sahih, nă. Tơ năn mă na ñu lĕ tŭ mơnơ̆ng hơpĭ lai tơ khan kăt nao, kơ yua kăt doctor, tăng tăng tơ khan kăt nao, pô tơ hŏ tơlăl ôh nă, kơ lĕ hŏ thâo mlai hŏ ni Čăm mơ̆n kơ, atau hŏ ni American mơ̆n kơ, yua pơ kâo ni găp, pô hŏ thâo čang kâo, kăn ôh gai. Ong eng găp piak, tơtapi ong eng mlŭ kơ ita ong eng mpĭ năn. Plŏ ong eng pai kơtam hŏ kăn ong eng mơ̆ yai, kơ pô mơnuih am ôh. Pô mơnuih am mơ̆ yai nă kơ gai. Tapi pai kơtam nă kơ gai. Yua năn nă pian lai yua pô tơgai, kơnăl kơ ita, pô tơ khan kơ năm kơnai, mă na ñu lĕ tơ khan hŏng tơlăl. Tơtapi yua lĕ tŭ mơnơ̆ng pô tơ pai mlŭ nă, ƀă năn gơ̆ng ñu kơ gai. Msĕ lĕ, lăn pai gŏ, yua ôh lăn tăn, mă tăn kơnăl kơ ita ôh. Lăn pai hơprao nă, yua ôh lăn mlŭ pơgih gai. Ča ƀă năn nă, gah hŏ khia ôh kơ yua mai Malaysia năn năn hŏ kăn găp ôh nă pai ñu mtam mlŭ gai. Tơtapi yua lai pô gang khan tơgai lĕ ƀă năn kơ ita ñu ni năn, yua tơ tui yua pă kơ ita nă hŏ. Yua anăn djŏ ƀai tê knal čƀaih gơ̆ kơ êdah nao hô ñu ti tŏ kông tê lang, tê tafsir Quran, tê lang hadih năm knei ñu ngă brei tê mlŭ kơ êdah ñu ôh, insya Allah. Imam Syafi'i kơ lĕ gang hlei yơh pô khăn brei Allah Subhanahu wa Ta'ala gă qada qadar brei ñu siam, khăn yơh brei ñu snơ̆ng siam brei nao kơ manusia. Nao pô pnuih anei siam ƀiă tăn tian. Pnuih anei siam ƀiă. Nao. Ih pô pnuih Sufyan As-Sauri. Imam Nawawi kơ lĕ أخبرنا شيخنا الإمام أبو البقاء بقراءة عليه. Hô khan. Pô pnuih anei hô khan riwayat khan mă pă lăn anăn yơh Imam Syekh tăp lăn, anăn yơh Abul Baqa hŏng قراءة عليه lăn pai brei kăt pô kăt tŏ păng. أخبرنا الحافظ عبد الغني إجازة. Ong Hafiz Abdul Ghani hô pai khan kơ Abul Baqa hŏng ijazah. Ih pô pai khan hŏng ijazah. Makna ñu lĕ, kăt brei anei seh pai ploh nao pô kăt ijazah brei lĕ. Kơ ijazah pô pnuih anei brei kơ hơ ŏng tŏ hĭ ta tƀŏ nao kơ. أخبرنا أبو طاهر السلفي. Nao. أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن بن أحمد الدوني قال، kăt lĕ، سمعت أبا حسن. Kâo hô măt Abul Hasan, Abul Hasan Ali ibn Muhammadin Al-Asadi, Al-Asad Abadi. Al-Asad Abadi. أخبرنا علي بن حسين بن علي، بن علي. أخبرنا أبو المنصور، أبو منصور يحيى بن أحمد المروزي قال: سمعت أبا طاهر محمد بن الحسين بن ميمون يقول: سمعت أبا موسى هارون بن موسى يقول: قال أبو حاتم محمد بن إدريس: سمعت أبي القبيس. Bơni kăt hô riwayat hasa syiir, nao. Hasa syiir kông pơtap tơ, tăn syiir anei, lăn lông bơni nao wă, ŏng tŏ hĭ, tê nao tuah bơlai ñu snăng snăng păng snăn. Kyua tŭ mnơ̆ng ong Imam Nawawi kơ ta pao ngăn ulama, ploh nao kơ tŏ sroh pô pnuih iêu lĕ pơ kơ iêu pơ. Nao. Tian, za kơ lĕ nao nih mong 9 prơk, pĭ črăn rơwơl, ka ngi, ba tun lai lĕ ngêč, sđăp ban rơhut đăl čăp. Anăn yơh tian Zakaria, pin lai lvam anăn, gah lai lvam, kăt nao ngă phu nao, ploh kăt mai wă, kăt păng nao, insya Allah. Pin lai lăn kum sum mai lăn lvam gai. Lăn ngă pih gai tŏ ti plei kô anăn, lăn ngă phu. Lăn ngă phu kŭn, lăn čăp đơm, ngă phu mol mư, mol mư, mnei nao kŭn tih nao kŭn pih gai. Mol mư tŏ ti si athol mol mư 30. Mngai anei nao 10 năm knei, mol mư peh sĕ sĕ. Mlam mnơ̆ng lăn, gai mnơ̆ng mai lăn ngă phu mong 4 nao. Tê anăn lăn kŭn pih gai hŏ ơi, anăn čơ̆ng lăn tŏ khan wa tê sơai lĕ pin lai tơkŭ mai, ƀôh video lăn, tian čĕč follow nao, pin lai ƀôh video nao, tê păng nao, insya Allah. Tăn lăn hô ai kơ săn ya mi wa tê sơai lăn kơ mong lai lăn live hô čơ̆ng, ôh kyua mai mơ̆ng lăn wa. Nao. Rasat. Nao, tian Rasat. Ok, anăn yơh. Ok, sa kơi, ti tal mong sniang Maghrib, tŏm bi lăn, yơh pha čê hô tua pô pnuih ulama kơ insya Allah. Tian Nasir bin Isa. Waalaikumsalam warahmatullah. Sihat, alhamdulillah. Yahya bin Muaz kơ lĕ, hô riwayat mơ̆ng Yahya bin Muaz, ong Imam An-Nawawi, kăt hô riwayat mai ploh lăn nao tal pô pnuih kăt ƀơ̆ng nao, anăn yơh. Ong Abdullah bin Sahal Ar-Razi kơ lĕ lăn kâo hô măt Yahya bin Muaz Ar-Razi radhiyallahu anhu yaqul: كم من مستغفر ممقوت وساكت مرحوم. Kơ lĕ, anăn kơ hơ thâo kơ ong. Hơtŭm gai, kông, gang kông lơkâo mơoh nao pă pô, Tapi pô knông, măm ku tŭn tơpiă mơmăk tŭn. Ñu anăn isem fa'il. Măm ku tŭn gang kông djă gang knông. Kơ lĕ hơtŭm nao hơthâo ôh. Mtam nưng kâo tơl kâo nao pă pô, kâo mơoh nao pă pô, tapi pô knông. Wa sakitin, tan gang kông ñu tŏ kơđơ̆ng ñu mtal kâo mơoh pô ta zikir tasbih ôh, tapi marhub. Pô gơnam. Djă kơ ñu anăn ten ten. Iĕ păng bini hơbơ̆ng kơ iĕ kơ lĕ. Kam min mustaghfirin mamqutun. Kam min mustaghfirin mamqutun. Năng kơ hơtŭm gang kông ñu tŏm kâo mơoh nao pă pô, tapi ñu anăn djă kơ knông ñu. Wa sakitin marhum, tan ñu mta zikir tasbih ôh, tapi gang gơnam ñu, pô gơnam ñu. Ong Imam Nawawi kơ laĭ lĕ yaqulu hadha astaghfirullah, ñu lĕ kâo mơoh nao pă Allah. Wa qalbuhu fajirun. Tapi tai ñu mkơnei nao ngă trah ka. Tai ñu hơsem ôh. Ñu tơlơi astaghfirullah, astaghfirullah, ñu tơ zikir tasbih, tơtapi tai ñu hô hơčih ôh. Nao ten ten ngăt dah. Wa hadha sakitun wa qalbuhu dhakirun. Tan mơtam mơnuih kơgai kai anăn. Ñu tŏ kơđơ̆ng ñu hô zikir tasbih kâo mơoh nao pă pô lu nao ôh. Tơtapi tai ñu tŏ tơ nao pă pô kăm kăm. Yua anăn ten ten, bơni djă tơ ngăt. Tơ ngăt čơka. Nao tơ tŏ ngă ibadat, tơtapi pô tŏ knông tơgai. Nao. Tơ tŏ zikir tasbih, tơtapi pô tŏ knông tơgai. Kơ yua mai mơ̆ng zikir tơlah, pluh tai tơ anăn hô hơsem ôh. Ong Abul Hasan Al-Wa'id kơ laĭ. Kông hô riwayat sanad mơ̆ng Abu Abdillah bin Ata, kơ laĭ al-ilmu mawqufun alal amal bihi. Alăn pai mlŏng sa. Kơ laĭ laĭ, man kharaja ilal ilmi yuridul amal nafa'ahu qalilul ilmi. Gang hlei yơh kông ñu tơpiă đăm ku ilmu. Pluh ñu mơku anăn khăn hô amal. Pô hi brei mơnaf'at ilmu kông tơkĭ. Mơnă ñu laĭ gang hlei yơh pô ñu năm ku ilmu. Ñu tơpiă năm ku. Misalnya ñu tơpiă mơ̆ng sang ñu nao pă ti Mpêñ, nao pă ti Pung Cham, atâo nao pă ti Mlê, pă ti Thai, pă ti plei găp Msir, nao pă ti Madinah, Mekah. Nă? Pluh ñu nao năm kơnei anăn hô kăn niet khăn hô kiă plan ôh, tan hô kăn niet khăn ngă tuôn ôh, hô kăn niet khăn ngă ai kơđŏm ôh, kăn niet khăn kơyam ta ôh, bahkan ñu nao năm kơnei niet khăn thâo, pluh amal. Kơ laĭ lĕ nafa'ahu qalilul ilmi. Ilmu kông tơkĭ anăn brei ñu hô mơnaf'at. Nă? Pơmgai nih kĭ hô bơni lô ten ten, hô ta piă năm ku năm kơnei mai wơ̆ khăn brei kơ iêu maulana nao, khăn brei kơ iêu mufti nao, khăn brei kơ iêu ong sheikh nao, khăn brei iêu ong alem nao, săp săp čơnih nao yơh. Nă? Pluh nao, api lăm ku pluh, saitan ñu čơpa nao thai mơkai. Čăp đơm sao kâo. Gang tih yeh lĕ, gang ni naih čiăng, gang ni yeh lĕ kâo naih čiăng hư, hư naih čiăng kâo, naih nao, naih mai. Msĕ lĕ su hô mơnaf'at pĕ ôh, bai či tŏ la puĭ kâo nao. Nă, mư̆ čơnơh kâo gah tih, ya ni gah tih, ya ni, ya ni gah tih. Bai či, sơmăn masalah kông khilaf hal pâo thŭn lơpeh mai mkơnei, pă mă khilaf kâo mă tal bơni kông khilaf ƀiă gai kiamat. Masalah ñu khilaf klô ni yơh, pô khăn brei mơnuih tui tơkai, klei hô ten ten. Tui anăn, mă nă ñu laĭ saitan ñu čăp đơm ăn hŏng ilmu tơp tui. Tơm ku ilmu mai hô kăn amal ôh. Pô hơpi laĭ iĕ nao amal wơ̆ mtam nưng kâo gông pluh kang kơ gông ôh gai. Pluh nao kăn laĭ. Ô, kâo ni djŏ ngă tui sunnah ini sunnah dih pô kăn ta gông pluh kang ôh. Pluh nưng kâo năm kơnei anăn. Ngui pha čai năm kơnei kơm lam ta lĕ. Nă. Pluh nao čŭ khăn ao, nao hô kăn khăn ao, iĕ nao gang kông mơku ilmu, ugama, atâo gang kông wơrŏ taqwa ôh. Nă. Pluh nao, čăp đơm sao kâo. Mă nă ñu lĕ amal gŭm ai ñu hô ôh yơh. Plơ ñu đa tuah ploh ôn tŏ pơi Malaysia pơna sa thêm kĕ. Pơna sa thêm kĕ. Yua pơ̆ng hâu pơnăn mah mlai ngai, mơna ñu lĕ ilmu hâu manfaat ôh. Mơna ilmu hâu tơtŭm sao kâo, tetapi ilmu năm kơni hâu manfaat ôh. Ih mơna ilmu manfaat năn ilmu kông gah mư̆ mai pô gah amal. Msĕ lĕ gah pai mơ̆ng tơkai pô gah amal hâu pơnăn ilmu manfaat. Tapi gah pai mơ̆ng tơkai pô thâo ta ngă ki ôh năn, thâo ta amal yua pơ ôh năn. Pơnăn hâu kăn manfaat ôh. Yua mơna manfaat gah păng mơ̆ng tơkai, ploh ñu tơmơ lăm tai gang, ploh gang amal jơ̆ng nơh. Pơnăn yua ilmu manfaat. Yua năn ong Abul Hasan Al-Waiz kơ lĕ man kharaja ilal ilmi, gang lai ñu nao biă nao mgu ilmu, yuridul amala, ñu khăn amal bihi song ñu mơna song ilmu năn, nafa'ahu qalilul ilmi. Ilmu qalilul ilmu kông tơkĭ năn nafa'ahu pai manfaat kơ ñu, pai phol pơjai nă kơ ñu. Nă? Tăn tŏ tơlăm sanad ni gai hing kơ natal Abu Abdillah Ibnu Ata kơ lĕ al ilmu mauqufun alal amal bihi. Ilmu năn năm kơni nă tŏ ti ngŏ pơtưh, tŏ ti ngŏ amal song ñu. Mơna ñu lĕ, hơpin lai gang tơtul kơ lĕ mơnuih nao ilmu năm kơni hơpin lai ƀôh ñu amal. Pơ hơpin lai ñu hâu amal ôh, mơna ñu kăn hâu ilmu biă ôh. Walaupun ñu tim ti lĕ ñu nă alăm biă, ñu pơtô nă seh kơ ñu pơtô, ñu pha ilmu kông ñu pha. Ploh nao lĕ, ô, ñu pai lu lu, ñu pai Mesir yŏ thŭn atâo ñu pai Madinah yŏ thŭn, ñu pai Mekah yŏ thŭn, 30 thŭn atâo 30 thŭn. Lĕ hâu kăn tŏ ti ngŏ ñu pai hơtŭm 100 thŭn năn ôh. Bahkan ñu mai wơ ñu ngă ki. Ñu pơtô nă seh kơ ôh, ñu pha ilmu kơ ôh, ñu wơrŏ takwa biă kơ ôh, ñu amal kơ ôh. Nă? Tŏ mơnơ̆ng hơpin lai yua pô ñu mai wơ, pô nă pơtô nă seh kơ pơtô, wơrŏ takwa kơ wơrŏ. Msĕ lĕ, ñu amal kơ ñu ƀôh amal đôč lai ôh gai, năm ku, yâo kâo mai wơ čeh gang čeh tơkai nă gai, mơna ñu lĕ ilmu nă hâu manfaat ôh yơh. Nă. Ong Imam Nawawi kơ lĕ, qultu lăn lĕ. Ya'ni al-ilma an-nafi'a al-matluba, ilmu kông brei manfaat, ilmu kông djă wang khăn. Kama qala Imamuna Shafi'i, yâo kơ Imam tơkai Ash-Shafi'i radiyallahu anhu kơ lĕ, laisal ilmu ma hufidha. Ti hâu kăn ilmu năn hơkĭ kông gang phal ñu năn ôh. Innamal ilmu ma nafa'a. Sơbiă biă ilmu kông gah iâu lĕ ilmu năn hơkĭ kông hâu manfaat. Nă, hơkĭ kông hâu manfaat. Mơna ñu lĕ ñu mgu mai, tapi ñu hâu manfaat ôh, pơnăn iâu ilmu ôh. Ilmu hâu kăn hơkĭ kơ ñu phal lu ôh. Kơ yua ya lĕ khia ilmu wơ mơkơnei hâu hai tŏ tơlăm dunia sơmăn tơkai mơgai ni ni. Hâu hai pơ ilmu lu čang saitan ôh. Saitan năm kơni amal ilmu lu čang gang pih. Pô pơčơ̆ng jĭn năn, saitan năn čơmê gang pih năn pơčơ̆ng tơlâo Nabi Adam 2000 thŭn. Yua năn ñu ai Nabi Adam 2000 thŭn. Ploh nao pô pơčơ̆ng tăng mơ̆ng tơlâo Nabi Adam hing kơ saitan mă tiŭ tŏ lăm sơmăn tơkai ni sơmăn kông pơđaư. Hâu SpaceX, hâu kơ păl hŏ đĭ năm ngŏ lơngĭ tăn sa bơkai ñu. Yua năn hâu hai tŏ mơla dunia ni, tăn hŭm yua năn tal mơla ih kăt nă, yua năn pă pô tê ôh. Mơna ñu lĕ lăm makhluk pô ni kơgai mơ̆ng kon mơla ih kăt. Hâu hai alăm čang saitan ôh. Nă. Tetapi su lĕ manfaat ôh, hâu manfaat ôh, hâu manfaat ôh, kơ yua kơ ñu mta amal ôh, mta amal ôh. Laisal ilmu ma hufidha, ti hâu kăn ilmu năn tŏ ti ngŏ hơkĭ kông tơkai phal ôh, bahkan ilmu năn năn. Innamal ilmu ma nafa'a. Kông ilmu năm kơnei năn yơh, hơkĭ kông tơkai tơtua manfaat hâu. Yua năn tăn tian, ni pô pơnuih kon ulama kông tơčai pơtô khan tơkai. Tăn video kah kơnăl kơ insya Allah, ya lĕ pô bê hâu mazhab ki, tê tơm hŏng ong Imam Al-Ju'i. Kơ hâu pô pơnuih sem lŏ. knuih tŏp tơi tơi. Ôn tŏ hĭ bơi tơi năn hâu tai kông. Ñu ngă bơi tơi wara taqwa. Waalaikumsalam warahmatullah, hatian Azizah Tayyib, San Francisco. Barakallahu fik. Hŏ, năn yơh, tian tian mi wa tê sai, tơ tuni kơnao, tăn či tal mông lên nao smiang Maghrib yơh, tal mông lên nao smiang Maghrib. Yua năn harap lĕ Allah Subhanahu wa Taala bơi kông tian gŭp lăn, tăn tian tian kông tŏ tăng tŏ pai kitab Bustanul Arifin, oleh Imam Nawawi ni hâu manfaat. Mơ̆n ñu ngă bơi tai tơi năn nưng. Tai tơi năn gơnam ikhlas biă. Năn tê pai 55 năn ñu ngă bơi tai tơi ikhlas. Tai tơi ngă kơ yua Allah Subhanahu wa Taala. Ulan kâo păt ñu ngơi billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.